Nah, batuk ini sebenarnya boleh dibilang bukan penyakit sebenarnya batuk itu. Boleh dibilang bukan penyakit, tapi dia adalah sinyal ya. Atau disebut di sini respon alami tubuh. Batuk itu ternyata respon alami tubuh untuk mengeluarkan zat atau partikel dalam saluran nafas agar tidak masuk ke saluran nafas bawah atau lebih masuk lagi, karena lebih sulit nanti. Ya, dari hidung itu kan sudah ada banyak penyaring ya, ada bulunya, ada semacam apa ya, ingus itu ya, lengket-lengket biar kalau ada kotoran nempel di situ nanti lama-lama mengering jadilah kotoran hidung bisa kita keluarkan. Nanti masih masuk lagi di dalam juga ada ya semacam lendir-lendir begitu. Jadi lendir itu memang diproduksi ya, memang diproduksi. Makanya kalau dalam TCM kita mengenal istilah ada jinye gitu ya, ada jinye. Itu jadi lendir itu ada fungsi. Cuman kalau kebanyakan jadi masalah, kalau kekurangan jadi masalah. Dalam kasus batuk kalau kebanyakan namanya batuk berdahak. Kalau kekeringan ya, maka jadi batuk kering. Jadi harus tengah-tengah, paru-paru itu harus tengah-tengah juga dia, gitu. Nah, ini hanya sekedar gambaran saja ya. Ini gambar-gambar ini tambahan-tambahan nanti untuk Bapak Ibu jadi bahan bacaan, renungan, kemudian oh mungkin bisa mengaitkan satu dengan yang lain. Jadi ada batuk biasa, ya, ada pilek dan alergi, ada gejala COVID, ya. Itu apa bedanya kira-kira? Ya, apa bedanya? Dan apakah kemudian bisakah titik-titik terutama DOMA 2201 ini menjadi alternatif solusi ya atau menjadi poin-poin rawatan ya. Rawatan itu bukan sekali terapi sembuh bukan ya, dirawat ya. Dirawat. Jadi cenderungnya terus-menerus.